Yo intentando maquillar a mi primo, pero la risa no me deja. Intento número 1. Y lo que ronca ese muchacho. Intento número 2. Está saboreando. ¿Qué será lo que me están embarrando? Y ronca. Jesús. Jesús santísimo. Segundo intento. Porque se movió y todo el mundo a correr y se ha dicho. Aquí vamos. Pero la risa no me deja. Y me acerco calladito. Y ronca. Silencio. Y mi cara y ronca. Y yo bailando los ronquidos. Aquí voy a maquillar un ojo.